Ababikishi batholane phezulu namaphoyisa emgwaqeni yaseMotherwell ngaphandle kwaseBhayi namhlanje. Amaphoyisa kudingeke ukuthi asebenzise izinhlavu zenjoloba kanye namabhomu ezandla ukuhlakaza iqulu labantu befuna izidingo. Ithimba lezindaba leSABC lizithola maphakathi nalolu dweshu. Intatheli uzolani moya kanye nomthwebuli uGcabani Blom bathole ukudubuleka ngezinhlavu zenjoloba kulolu dlame. Le yimini abahlali basematyotyombyeni aseMotherwell abangasoze bayilibale. Njengoko besithi amalungelo abo nezikhalazo azithathelwa ngqalelo ngomasipala ombhaxa eNelson Mandela Bay. Abahlali balapha bebevale indlela namatye kunye namatayara avuthayo. Le meko ibingancumisi kwaphela njengoko abahlali befuna inkonzo ezingundoqo eziquka ukufakelwa umbane namanzi acocekileyo phakathi kwezinye izinto abakhalaza ngazo. Bathi bathenjiswa susela ngonyaka 2017 oko besalindile. Sibamba ithole itepu eyi-1 asazi corona ikhozwa yintoni ane ngoku MMC wethu yasithembisa ba uzozisa izinto zethu apha akazi. Xa ndikhumbula kakuhle kulonyaka uphelileyo ngo-October kuma iproject yombane. Xa isima iproject yombane khange saziswe sisiphathamandla zalapha. So makubuyiselwe ubobani esihlalweni because nguye ubobani osenzela umbane apha onomazulu ababatshimala bafuna usenzela umbane. Amapolisa aye afika adubula ngeembumbulu zerabha apho kunzakele intatheli lijelo losasazo uzolani moya kunye nomfoti uGcabani Blom. Amapolisa abongoze abaqhankqalazi ukuba bahloniphe umthetho kwaye nomasipala uthembise ngokubamba ezinye ingxoxo nabahlali. Ndinguzolani moya wendaba zeSABC leSAMotherwell eBhayi.